Bismillahirrahmanirrahim. Para pamirsa, kini ko ambo bersamo salah seorang tuo silek di Nagari Kinari. Untuak perkenalan labiah dakek, labiah jalehnyo, kito langsuang sajo batanyo kapado baliau, namo, gala baliau, dan umua baliau. Kemudian, pandangan baliau tentang silek. Silakan. Oh, partamo-tamo namo kecik Suwardi. Kadang bagala Rajo Limau. Suku Sikumbang. Iya. Rumah di Kowani. Iya. Oh, sajak mulai awak dididik dek urang gaek, sekitar tahun 54. 54 awak lah umua 9 tahun. Baliau ditapiki dek awak, jo mandeh gaek awak, mandeh tu Pak Kamunin kan? Iya. Di sampai tahun 60 lah. Dari 54, awak tu ka Silih Samudik dek baliau. Ka Talau, ka Bidan, ka mano. Suah baru apo lai? Suah baru itu lah pawitan. Baliau lah agak mulai dak takao bakarajo lai. Awak ni dapuik dek kawan dari Palembang. Japuiknyo tu mungkin ditulak, babayo, diturian mah binaso awak. Nah, ado lo surang mamak di sinan, tamasuak urang tuo guru lo dek urang di sinan, lo lah lamah. Ha, lo suruah ka Palembang, lo japuik di anak baliau. Iya. Ha. Tibo di situ, yo, ruponyo baliau baru pensiun tentara. Mak Sali kan tahu. Iya, iya. Ha. Kamanakan Angku Magek Samsudin. Nah, itu Jo Malano. Ha, itu Jo Malano. Ha, ado pawik awak. Tapi sabanyak masyarakat sinan, oh, manangkaan awak pulang. Sempat awak sinan nan partamo tu ka Palembang 4 tahun. Nah, lah tadanga agak sakik, baru harus pulang. Sampai lo ilang. Awak salamaikkan. Kan di tampek awak, di Koto Tanjuang. Nah, di awak lah tibo di kampuang, kawan-kawan labiah rapek sadonyo. Sasaran di Talao, di Kincia, sasaran di Yarumbuak, Iya. Sasaran Angku Kali di Sawah Tangah. Sawah Tangah. Ha. Sasaran Angku Galanyak di Sawah Kayu Busuak. Iya. Ha. Di lai raso kamampuan no tanago awak, istilahnyo kamampuan awak, Itu. Iyo, bawa kamari, bawa kawan. Awak. Dah, taruih, taruih. Nah, di sekitar tahun 64 lah, yang terakhirnyo, nah, baliau dak ado lai doh. Baliau lah ilang, sasaran lah lamah, awak baliak ka Palembang baliak. Nah, tibo lo maso pulang, partamo pulang tahun 82. Nah, tahun 82, tu dak ado pai-pai lai. Nah, tu samampu awak di kampuang, ka ma nyo kiak, kawan tu tapaso diturian. Dak tantu kali ka Kantua Bupati, dak tantu kali ka Taman Raya, ka situ ka Panjang. Dak tantu kali tu. Itu mah si Mudi Lam nan di Kabudayaan Kapatang ko, manjalang awak lo kamari. Dak ado wali sarapak di bidang ko ka, Pak. Lai banyak, tapi dalam pangguang sado. Iya. Ha, betul. Tantang nan tasabuik di Apak tadi, tantang mancak padang. Model mancak padang ko, Pak? Oh, balabehnyo tinggi, tapi geraknyo lekak tigo. Ya, lekak tigo. Ha. Kok lah maksud? Ah, maksud. Ha. Nan pantang iyo dibalakangi iyo, sahinggo meriang sekitar 70 derajat, tu bisa awak meriang. Iya. Nah, tu nan ciek lai, Itu nan sabananyo balun tamaik nyo tingga dek apak tu. Isinyo balun tingga tu. Geraknyo baru. Iyolah. Nah, kalau geraknyo tu labiah bisa ditanggung jawab. Iyo. Nah, yo liau awak pulang dari Palembang nan partamo tu, lah litak. Ndak bisa lah. Ko mato lo lah barubah, pandangaran lah barubah. Iyo. Lah kan konten nan jadi kan. Iyo. Konten angku ni. Nah, tu rugi awak. Dia sekedar gerak tu lai. Pernah den tampilkan, iyo dak ado di urang tu. Nah. Iyo, mancak Padang ko kini memang lah agak sulik mancari, Pak. Kini lah ado yang mandaftar dari Itali limo urang, Pak. Jadi yang mamintak untuk maramaikan acara kini ko, tantang mamintak dari Itali, ya, beberapa negara yang mengkonfirmasi baru Itali baru. Nyo bersedia datang dari Padang. Dan yang pertamo ko nampaknyo bak pituah nan duo ko, Pak. Yo, baimpian model Pak Malin Sati, nagari awak kan sabananyo cukuik rancak untuk dikembangkan di bagai bidang, Pak. Sebagai model Padang aia, segalo macam itu kalau seandai ditata dan dikembangkan, memberikan perubahan yang sangat berarti untuk nagari. Termasuk masalah seni dan budaya ko sendiri. Baa kok kurang kini minat generasi mudo, sabab pandangan urang kini ko kabanyakan lah keduniaan. Keduniaan. Etong modern. Ya, modern. Etong pitih sajo. Baa aja silek dak ado pitih dah. Iyo. Dak paguno dak lah kini. Dak paguno dah keceknyo. Iyo. Tapi baa kecek carito Apak ni, tapintiah dalam buah saketek tantang, sadangkan miriangnyo se dietong, Pak, 70 derajat. Ah, tu. Berarti kan bukan sekadar silek ko, bukan sekadar bacakak, bukan sekadar adu fisik, tapi banyak kajian-kajian di dalam. Dalamnyo. Iyo. Memang manjago mato timbangan bana. Iyo. Itu kita bisa dibawa ka doktor. Iyo. Nah, jadi tentang mancak Padang tadi, kalau untuk sekedar istilahnyo, garaknyo, nah, kalau seandai untuk penampilan ado anak sasian atau anggota yang bisa? Balun, balun ado. Balun ado. Mulai-mulai ka hisab sehari, nah, inilah, ini baru dia nak cepet. Jakarta, ya? Nah, itulah tu banyak saketek ini, anu, yang katigo kan. Andri, nak Kak Tanjung? Dak, dak, lu coba je. Ah, kalau lai buliah, Pak, lai buliah, Pak, paragaan garakan silek Padang agak ciek agak duo, Pak. Ini sebenarnya memalukan lapangannya, tapi ya tak masalah, sampai ke dalam. Tidak, tidak, bacarito Pak di siko tadi, Pak. Iyo. Iyo. Siko. Oh, istilahnya duo babak. Iyo. Sababak, langkah persembahan tangan kosong. Iyo. Nah, yang kaduo baru jo padang, iyo, baru baradapan. Iyo. Nah, jadi wakatu itu memang agak panjang. Iyo. Panjangnyo dek isi, awak isi tu sabalun ditarimo. Nah. Biaso bara durasi penampilannyo tu, Pak? Ampek 10 menit. Sesa pue-pue mandakek bajarang. Iyo. Pue-pue bajarang, muko tu, ah, tu lah main bayang kan. Iyo. Nah. Jadi kalau untuk sebuah pertunjukan tu lah cukuik sadang elok nah. Nah. Iyo, 10 menit lah. Iyo. Kalau lai buliah, Pak, paraga agak ciek agak duo, eh. Ya. Ah, persembahan. Itu persembahan barunya, ya? Persembahan tingkat pertama. Nah, lah di gambar kok lah ado senjata ciek sorang. Ya. Baru lah kapilih.